260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Tembe Television Network ayene amati yao kuri miyensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeonga kia Momogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyugo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Chinsa ikomi chia mambia ase ense ya Australia ase ense America igoro chire chinsa isano ebere chamugaso ase East African time gose eat yani watabunga chinsa cha Africa ya mocha ego chire chinsa ebere chia abono butuko na karango komanyanga ase omochio o Vatican ingubwate abantu chimisano na ibere na 50 nomo na bane book asabaiga abantabaiga abakuri mirimo begasi usaba kuri emirimo bo benjiri asikanze katoliki nabo kabare asenserie igokoba ense eriebwata bantaba kekabisa ase ense ingima karanse ketoko yamanyi bunatike kora chinsemo ao emina isko yorugongorwa gusi aiga ase ensemo yeito nigoto kwariganireti amaya na yara makongu onsi na sinchara yobororo oboitebere to tarigo chora to tarigo chaya nigo to wancha nege ko ranko batebie nga enseme manyererio akorokwa Wilson Makori nchinkuru kwa mkate Enoch. Igabwate tensemo ya magena maiga yumo subatio masiri tafanis kirubo gusiribu gumabwaye asenchera yubututukano asensemo yenyagitari ose dispensary ya magena musakito nigo atwarganira robot yoroga harun ototonyengiri uninchire kubwati Rituko ria Jumatatu chitariki 12 cy'umutinyo gatatu omwaka oyoiga nigo musubati Fanis Nyaboke airetu asenyagitari ya magena dispensary na gosemeria okonene bwokogongia kubwatekana anechinga gichiaye goika unakorera omugakoye Alex Omari naje clinic na matene ono ngateyo munamo ore akamundu Wana mnamo ora jamani mwagresi ngori na kiu kumba andre andia yutari magento kuma sukulike kolengana na Alex Omari nigagotera buna roboti anyorete magaya ndori buna omorugyoje Fanis yosirire na nigo abanyagitari batamete na kumotiga abo ingana boigo yanyakabage gosegetwa na mumura omwabo aserieta Kennedy Mogaru ona yari ngitiza mara saa 12 bakuresi yote umo kongo gosi Endongera uba koleka awali tumkana awo pagatamo amutige tangirwa Kennedy Mogaru nigakomenta buna nigo barochi abanyagitari bagosoka oyo maso yomo batabata betikende yendo kiabairete barabo goso asegwodi na konyora omwanchu abo gasiriti oguma bwaye finally maragoba tukanyora abanyagitari bono bagosoka one by one toko babolinga what is the problem whatever no ngo batembitori ekera toko chikogenda ase wodi munyage muruira arenge koiborera tukanyora tari gukwana igakwita Oigo Mogaru nigakorera buna nigo baboriti gwanjerwa kunganyia Fanis gochia senyagitari ngao korende tibachi gwanjerwa ne nyagitari eyo egere igoro kanyora munyagitari munyene ochiro motebiringa chinjere chia upato mchaigo tugaikera tugasabiri file letter so that tumuire nyagitari ngao ase ebirengo birorore binene anyare ko bagakorengo anyare ko bagakonya munyagitari ororo munene kurusaboke agakana agateba nyagitari ngomusukire na ndenko bari tama bakagenda ondetayo lengese facility eyo bakachinse bakarero twarunori omugo orenge gase ase dispensary twanyoire mochari no kale tokanyete tore tonitotegu lichibwerimo ono eamoteyo nigo yasabire kubwatasigwa konyora obwana bwabo kubwatekana amono gutanyora obokorire buya kurwa asenyagitereyo egendukirite barabo gosiria omwanchwa obo Vamos a sabe dónde es el estadio. Ahí tú pones el campo. Oye, tu baño to coño se va a primero de mucho yo me duro mata. Doño mo to coño pine en tu buen nene. Aquí to coño serikali tu bwati si coño ro bwana.
kagokwana na balikiwa mangana ase omochie obosongo mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati nigateba buna nigo agendete kubwatia egendekio nabo igo nigo lichiko lirachikobwatigwa kwanekia buna ya mateyu konyorere oboene bwaye ose uyo takolete gasi yaye akagera amakweli yali akaba lazima abugoli musigo asa mangana y'abanyagitari nero already spoon boronge nyakikiro montago kwelekana bako ba charge record asmada ose negligence na yale onega mubiri bwo Musibati Fanis Nyaboke bigogendete gukendera ase engendu ya ogembo chingaki obotugi bogente kanekwa igoro igekorekyo Haron Ototo Nyangiri Getembe TV. Getembe television nigo tokora ngora ya bene guchiasia mateyo ne yo niga batara taribo riri kuria rero nga ine chinyagitari chire angana sore naki obokori bwae bore ine naki chinyagitari echichiranga na sore naki obokoreri bwae bore torikere liuko like ose SMS ase number 0726 44 73 67 inoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere wasena boterikera gwetera somtandao oito o Facebook Getembe TV na boyigo na boterikera gwetera ase omtandao oito YouTube Getembe TV na FM ntwe togwika asensemeyo ntonyare kurigereria muna kwarikire korwa ase ensemeyo Karoto akorokoro asiriborio otokanda sensemo ya kabere bade katotegarete no guserko Musibati Fanis Kirbo nigo okwemurungania gwasere korwa ase chinsemo ao abwase boigo omosenata omochore omoeshimiwa Musibati Esikenyuri ne ara tebire buna teribuya echinga kimne chiga ekarabanto bakunyara gusiria obugimo bwabo chinga kimne chiga nani gasegetire nga obotuki bokorwe na koenekia ekikerete Musibati oyo konyora amakweri yayo na ichanire gekoro kiabeta sinyagitari yaito ya magena bomachoge borabo aso Musibati Fanis Ratemo uyo gotebekana uchiete konyora umwana anyarete ko bakagosire obugima bwae asenchira yobo tutukano nigo ntagete goteba bunekene gekoro kyogo ichane mono na indi kya magomba manene egaruto gosire obugima bwo Musibati omoke uyu kurendo ringe ogosemeria okonena asiguchisi familia yae amone amate nigo nkubore bitengo ao byo serikali bibwatira naso bwango mono binyare kurigirira na gutukengania asobuikirano tonyare kumanyi kiagerete ikibeki gikakorekana irinya gusira mone ya mate yae banyoro boene bwabo korengana nerichiko ate birengore nene na gutuma magomba na bene guchiase ya mate Musibati Fanis kubasabira Nyasaye abagate na kubarema chinga kichi cyobukendu gatose mereti buna oboene nguikirana buri eritumanye buna ningi kiagerete kibeki gikakorekana ababwatani bekiama kya UPA anene kurwa soborai abwase omuliki omonene gosomo secretary general Moske Jacob Bagaka naboigo munyakerogo obwe kyamekyo kya UPA Moske Emmanuel Nyambega Gisesa nga ekyama kya UPA nakyo kire kyama kyo Moske Fred Okengo Matiangi achikuburirie chikura aso mwaka 2027 Musakito Fadgad Gesemba Norbotioro Ekiama kya UPA nigo bagenderere gusingirira kuna oyo kabeiro mawaziri w'oburendi waime Dr. Fred Matiang'i arache kuriya ekirogo ky'oburai bwense weterasi ekiama kya UPA aya nigo akwanirwe nomo MCA Omasike East Jacob Bagaka oyo boigore omuriki omonene bw'ekiama ekeiga. Kwa majina ni Mheshimiwa Jacob Barongo Bagaka, Secretary General wa chama ya UPA, na tumekutana hapa Nyansiongo Ward ambayo inapatikana hapa Borabu, Nyamira County. Tumeona shida mingi ambazo tuko nazo hapa nchini Kenya. Mambo ya taxation, mambo ya SHA haifanyi kazi na vitu vingine mingi tuliambiwa ambazo hazifanyi kazi kwa sasa. Tunaangalia ya kwamba yule ambaye atakomboa hii Kenya ataiosha na isafishe ikuwe safi ili watu wetu wapate ajira, walimu waweze kupata kazi na pia mzigo wa payslip iweze kupungua. Na kila mtu amekubali ya kwamba ni Fred Okengo Matiang'i. Chama ya UPA
hii chama ya UPA inasimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Ensema yaye omwegereri w'erichiko Julius Anyoka amentire na goteba kubwatikana n'emiremo emiya oyo kabeire omuwaziri bw'oburendi bw'ime omusike Fred Matiang'i akorete imeyensi ya Kenya nakyo kiagerire abakenya bagendereire kumumirira amate ase ekerugo ky'oburai obonene bwense. Iko watu wanatembea wanaongea story, nitafanya hii nitafanya ile, lakini jiulize hawa viongozi ambao wamejitokeza kusimama maneno ya kura, ile kazi walipewa kidogo hata kusimamia DIP. Ile walipewa kazi kidogo ya chairman ya kitu kidogo, walifanya nini? Ukiangalia viongozi wote kuanzia Ruto, uende Raila, uende Kalonzo, uende viongozi wote, ile kiongozi ambaye anasimama kabisa ambaye nonye nigo ebasabire omurai omonene bw'ekiama kia ODM omusike Raila Odinga asobochori buri bosio koba maiga y'omusike Fred Matiang'i. Mheshimiwa Raila Odinga alikuja hapa Kisii na tumemsupport kwa muda mrefu sana sisi kama jamii ya Omo Gusii. Kutoka hapa Nyamira hadi Kisii, kila wakati tukipiga kura sisi tunaweka kura zetu zote kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Tunataka kumuuliza kama wanachama wa UPA ya kwamba mwaka wa 2027 Mheshimiwa Raila Odinga kwa heshima kubwa umsupport Fred Okengo Matiang'i. Na hii ni heshima tunaomba. Wale ambao wanataka kutusi jamii ya Omo Gusii mjue kwamba sisi pia tumekuwa na hatuwezi kuwa hapa tunaogopa. Tunasimamisha candidate na candidate wetu na Fred Okengo Matiang'i. Chingaki echecho nigo bakwanira okugani w'ikiama kia Jubilee asukuraria bona Matiang'i nigo arache gotenena kurwase kiama ekyo kia Jubilee. Tumeona wenzetu kutoka vyama vingine kama vile Jubilee ambaye pia inammezea mate huyu mgombea wetu, na tunasema ni asante kwa chama zote zile hapa nchini Kenya tunataka kusimamisha Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. And we are saying we are going to extend an olive branch to every other party that wants to work with Fred Okengo Matiang'i because he's the future president. Hatuna doubts about it. All of us have agreed, whether you are in Northeastern or you are in Coast or you are in Central Kenya, all of us have agreed the savior of Kenya now is Fred Okengo Matiang'i. And therefore we are asking all like-minded parties starting from Jubilee that you come, we sit on the table and we'll be able to have coalitions to ensure that at the end of the day tutatoa uongozi mbaya wa Kasongo. Hinko ripoti ya Getembe kurwase kaunti ya Nyamira, Njefatigad Gisemba. Ekero eliumna twanyorera roboti orugo nigo omweshimiwa omusubati osomwakilishi w'abasubati ase ekaunti ya Kisii omusubati Doris Donya Aburi nerako otebanga onyorere chiroboti chinyinge igoro chinyagitari ne chidispensary ekyo chirebobe na chibwate mechando emenge eyo etabwati amariogo abantu babwantu ko bayara gose ibintu biri byokorenga na gokonya abarwaire mbio buna bono chi CT scan nigo yabeire bobe na egento gekoro kunga health egere a devolved function nga mbiri byarusete kurwa ase chi serikali chinene gocha ase chi serikali icyansa tabanga ekesi kyamagena kyomusubati Fanis Ratemo w'imyaka 25 nebere nigo kya tegete egedugunga medical attention ya bwango ekigetagire tkurwaro ejo ebwanta kurigereri namondo chi SMS chene chiendete gochagaiga ase obonge nande nkora arachiminyo kindenke korengana muna mwatumire ochakanire tari yao asore na twanyara kwa toma kugenda kurugamu na santa singicho chibeka igo ninchiminyo kinka aganya mira se itokende nkeyo nyagitari terigo koria ege kogera mariogo tayo kabisa totebetire tari yao. And then oyako kwa gakitu saidi nyamemiso hakuna madawa, madaktari hawatibu watu, unakaa tu wanasema kutoka Kisii tote betire tari yao kurwa Kisii lakini ende na boto kubwati muna konyara kwa tsomire nyagitari ere ange tote beti nyagitari ki 1 we cancel men nyagitari ki
ni nyagitari abunka yoro otebire tariao na kindanyari kubakonya nyago kunyara kulika elieta nyaturkulika bachoke machoka otebanga kurwa ereru itumbe obokorirwe nyagitari chirange nyamache majimazuri borangi mariogo tarigotoka buya. And then yondega kurukwa nganere our local health facilities are their deathbed. Kiobegi dispensary is not spared either. Ote Kiobegi tebwati mariogo banyagitari chinasi nigo bare na mabori amange ase umugabana arati nigo agendete kungaina okay na ngokorari gasi ya malaika and then kurwabu tukwane tieri etari yao buna kogana kurugabo bande bachakire gwaka chisini. This is good. Frosta Mahe friends kiamukama pole kwa kifo cha Fanis. Aki hospitali mingi hakuna huduma safi. Hanes nurses wajue wanalipwa kazi wanafanya. Pia pole zangu kwa familia aonde kurugabu buna chianda tegoche kurwega dorka kurugembo aonte binga naona hospitali mimi zingine matrainer ndio wako hao nagekogera yani nga abantu bali abakwega na bakonyora bali ase chinyagitari echo nagekogera amakweli agochi atoka korwa ase ensemeyo kuronyamira Kenyerere ni ndocho Vincent Kuruligo mamwensi na mwana kurugabo tutakuwa tunaendelea zaidi ekarota enda twasoma chi SMS chao na bayo korwa ase mitandao yeito ya YouTube na Facebook abo ase Facebook Gatembe TV na bayo ase ensemo area ya YouTube Gatembe TV na FM na bako tunyora kurugabo tetragenda ndege kurukwa inkwana tukwirana tuyakwana kurugabo uyo takolete gasi yaye akagera amakweli yali akaba lazima abugoli umusigo asa mangana y'abanyagitari nero redis buronge ngakikiro montago kwelekana bako ba charge record asmada gose negligence na yale mate mukuru wa sensemo ya bugeka ase bunge ya Kitutu Chache South bwase mwaka Zebedeo Achachi nigo baburirio omwore no kumoyo umya gosibari bare no moyo umya abasamaria abaya babakonye kurusia omubere bo mwana obo oyu berera senyagitari yasegeka kimiti nyiko miwikira bono bili yo ere ye chishiringi chimillion ibere chinigote isana ibere nigo yabeire guruben nene osomozigo monene asibare abwase bakaburia buna omosakito Dipon Asanya agutumanya mate naboigo abasani bo enka yomugaka Zebedeo Achachi kurwese kenyoro kya boge kanyonsia gutoka imeye bunge ya Kitutu Chache South bagenderete kolera asokonyora obokonyi maega iyo mwana bwenke yegosira omwako eta omutinyu gatano chinga kibona berira senkendu gwetania emetienyi komi marieta ankurukure chinganchama mugaka kurukusebete Achachi akini wangu sababu konya mwana uya karuhara akaera ruchinguru bagatewe mbyo ya mwareire muika akabekwa ICU karabekwa ICU akabera no muika guika emitienyi 7 akogusira kwayo nonye nabo amateyo nigemenyerete obogimo bokongu nonye na sokonyora endagira nabo menyete no butakane chiamate chikonyo ndocho nkonyo busi ndocho nkonyo kende timenyete na mulembe no kurara tindi kuraro abandi bakondorera amabira bacha bambute sibane kongo obaremu asengencho bono gaki otaratinde kamwana ugo bono nabo konya kunyura kwaranga nande gaki nakirende ngokora nkuramnyoka nande ndarora gose onde nankonye bokonyi bonde nyoro muberuyo gaki nachandikire takabore ga igoboro
no ore no bakonyi onde tayo kama konyi onde raja makonyi no nakabasini getizi ogera tu manya kuragira bona batamenya tano bugima bakongu oroche monto takubwa goso nyomba mwayarare no mwana okaraine mocho abanyakenyoro bono niko bagenderete kurwa ikiriro kia bongo chia saba samari bari no moyo bugwa nchan na boigo serikali eliko konya amate yeiga konyora omwana bukuru asenkendu banyare ko mwenya ili no baramenye no morembe omwana twatemire twajire weta none sema ko ngako bodi none onda tokonya bokonyi bondi oroche kurwana paka mutinyo gatano ngukura ro mwaka tugusaba raitu bokongo tugwatega no bokongo ikuboroboro mnasengencho mwana oyo nga mulemafu menya gitari agasita ya gitari bweze mocha lipoka matuka yonse akitokubasaba ntubwati ncherende akitogosaba mozimi wito simba arati ose onde bya spiora nyago toikange akitorambora ko bakomatokonye no lenkende kakimo biro yochiche orumocho asomo kyobo bwe amateko babwate siani go basangrete chiri wikomi ikibono gitarareta matunda go ikabono na batu atemete rende se kenyoro rende twetwa manyete ngumwana muna arwarite bagateba muna ro mulemafu ne serikali ikugaramia ekenyoro gitu kegatema rende tugacangeri gukumi echire rende chigo chikogurwe sanduku rende na kene twetwa manyete mugerembo sato kwegwa tugatema rende tuwika busongo tukanyora umubire bagatutebi umwana yabwate 2.7 million tukabwata bone chiri bwichi komi tukagure sanduku na bega chire none cyanga chire twanyora takabesa gake ko mucanga ntugurite na bonchi gachite nyumba nonyana boho gusangana mamumu aboni gagotebanga umwana yo iganiga iburitwe no borema asirieta zipora mura oyosira kabwate myaka 11 nigo babete bakumwichanira buninchire yemo yo gutuli ubugima bwaye nimbwato muchande shito mwana nagwata mulema furu harite akabukurwara kumwitana nichinya gitari wiko gusira kwaye chinga kibono babeire bakogesa samatuka mange akepiri enchande tetindi korara ngo singa 2.7 million bakininyare ainda arusie uripoteri gataseni kia ona mbeya mukiage tembe kureiga asekenyoro kia boge kanyusia D egotoka imeye wodi ya boge kebunge ya Kitutu Chache South elithiria ne inkoro kwa Dipon asanya toko basaba mwensi andonsi bali asemole ba ya matebune yiwe karego saba bokonyi bunobo ko bano yo masi bali bakorwa bokonyi go chiasensemeyo kada twakore korwa bogeka ni goto bochaso mu kibosongo abwase itkolia rero barundia chipigipigi go etane chiri bubere tkolia rero babwatokerwa achi logbook ne kyombekere kya watu credit abwase baegwa chianga chimiremo naboigo nebintu binde musakito Daniel Ontiri nigaenga sensemina gotwariganiria roboti orwega nase nyumba yemesangerekano ya Culture Hall yegotoka ime yomochobo songo ime county ya Kisii asedit kuliarero umugavana we county yo Moske Simbarati ara umurobuli obokoena na logbook chiria konye chitoro yugwa nabanyene chinamba plate chechi pigipigi no korosiwa na kuyika kwa mitambo ya GPS nse kiombe yokone na makabeso kia watu credit omwegabo yikirenwa na bubwatani au igati abo balia bechipara no bosombi National Transport and Safety Authority NTSA abaziri be county ya Kisii igati ya barayibanda bange kama 2-3 hivi ukwa na chinga kecho Moskarati nigago kiregetambo kirekyo na gotebuna ngechiko konya bana boda kwirubelia asobo sombe boigo asobugima leo Mapi launched the issuance of the roadbooks 2,000 of them to my people who are boda riders and who will be the owners of the motorbikes. Kwa hivyo nashukuru sana na nasema kwamba Mungu awabariki the guys on the road, nyinyi ambao mnaendesha pikipiki, observe traffic rules as we are trying to walk around the clock to make sure our health facilities across the county they are working. asense mwende nigababolia abarundi abo kwerobelia na kugendera na masomo chinga kibatalia semeremo eligwe kinya konyora ubumanyi bw'ebintu bindi au usiendesha pikipiki peke yake, unaweza soma kitabu, unaweza enda hapa. This library sasa ni Kisii County Library.
it was involved from the national government. Asense mwende abo bisaba iga niko bagokera igetambo kirekyo na gotebuna boigo babikire miroberio yogokeania nonye no wibi wichipigipigi bunencheremo yokoenekebuna kiro yomo okonyekire. We've had over the last few years we've had an increase of theft within the border areas, and one of the key things that we started working is working very closely with the border leadership. So we're one of the companies in Kenya that has mapped out every stage in Kenya. We're talking about over 30,000 stages that have been mapped up. We know who is the border leader of that specific stage. So we're working very closely with these leaders. In case an asset is lost, it's very easy for us to track this asset through our GPS system and work closer with the border leadership. Apart from the border leadership, we've developed a very good relationship with the security agencies. So we work very closely with them to also follow up to ensure that these criminals are actually apprehended. We are reaching out to all partners that have a goodwill in terms of addressing this as they discharge their services to these people, so that we can all of us address the issue of road safety and sensitize and give capacity to these people, and also address the issue of ownership and the importance that it comes with. Igambune ncheremo yokoenekebuna ekaunti ya Kisii yagendire gotingyo bwa mate nebyombe binde ao bya makabeso asomokia gwo kugendereria ekaunti ya Kisii ngoroboterega taseni kegetembe litrene nguruku Daniel Ontiri. Biamano musekito Daniel Ontiri kurwa semochio gosongo gatigati ekerotoro seria robotiuru asenchera engiebne yugo. Echinga chechecho nigo omo obisa bwe sub county Nyamira South Moske Nicholas Ryuki esoke na okwaneria na gokwanera omoroberio oliabo gwakano kwa bagagotu na boigo bali batari kwenyara na batakanwa na nigatebire omoroberio yu nigo ore omuya na kurende abantu abangwetera bare amakongu ao una umusekito Fatgad Gisemba agotumanya abagotu chintakana na boigo baria bare no borema bwaigoro abo barinze yo moroberio oinwa jamii rwase county ya Nyamira nigo bare gwetania chiribu emerongebere na batano na batatu nabo babekira so moroberio oyoiga bwa serikali aso kwenyorera esabuni yakira omutieni buna akwerera omobisa aserieta Nicholas Ryuki. Tubwate beneficiaries 28,147 ase payroll area eta ose payroll yo mwertu wakana asabu baria bagwakana kibesyo bogotu ose side ya miaka 70 na bantu 21,344 na bali bagwakana kibesa chintakana na bantu 6,047 na bali bagwakana kibesa cyo bale mawose tokorkanga sabia disability n'abantu 756. Aiga nigo akwanira enjira enya abaiga bonzi bakonyora kibeza cyabo baminja buna yare umwaka oeta cyabo goetera ase gorendia e-citizen na Safaricom eyo kero mo beneficiary yo kwaka n'kibeza atakeire ase simili yae abate *222# elinde elikioraro ochiase Safaricom wose motido bagorkanga inua jamii sure pay elinde anyabega konyora chibesa chiaye goiteragawo korengana no mobisa Nicholas Ryuki nigo agutumanya obuya obwobore aroro ase omoroberio yo omuya egati yabo ogokeania obware obwo bare gotara goikasi chibenke eryo kwenyorera chibesa cyabo egati yobuya bonde obonge ndebetanga ni nojo pumuse e distance eri aba gotubare gotara bacha kuri chibesa sababu ji agent ji mpesa igo chirange na soka boye sikali para abako nyoro mwaje njoro mwakanira asingire jibese jibuna jirali nabago tomakurwaliryoka akanonye nigentale wakana ogutanyora omonto omwegenwa oyo urarendere abaiga chibesa cyabo amona baria babwate ebibande biria bichakerete ezero n'umucyando munene bagwetera kubwatekana no moroberio oyoiga omoya abagotunko ibero wale chibesa mwetera se chisimbeje cyabo
sababu abange babo bamenye tipini chiabo gose tipini chia bagotebia onde bwensi so saa zingine abo chibesa chigosoa message yamotebi chiasoire lakini ataramanya gosoma gose ataigete gosoma omonto nabo agosoma obatorusia obekia pin otinye message so kwanyora omogoto tamanyeti gose chibesa nchiachete gose nchichetie egento gia kabere naba beneficiary bari babwate ebibande biabo bigochaka enugute korokuni ezero ombaranyara go enroll ase omutindo oyo omonyia ase eng'encho okonyora saa zingine Safaricom iga emorigetie egatiga ezero erisiko egachakera chinamba chioka chinyene onekera gochi gotema korigereria information yaya ase Safaricom ase system eliyo gwakana chibesa chieno wa jamii ne system ye ibande ebinto biri bikwanga kubwatana bitatu system teri kumwanjira asoe Hinko ripoti ya Gatembe kurase bunge eyeiga ya West Mugirange yegotoka imeye kaunti ya Nyamira Jeffat Gad Hisemba Pia mwana musakito Fatgad kurachin semecho chenyamira ma nekero ikyo tanda tago cha one on one gose masemo kerto kumanya utantani bonde bonse butayo ni gotogo teberni asinchira yubuitebe Edima aserinde nindo semestre ino asiri bojirit kuri arero na bachenda tago cha sobonge na kera ensemo yorogongorwa gusi imewakilisha vizuri chia semestre ino neti nyinge kwa karabona na bachechi nyinge lakini oyawa teba Omorisia Vincent Menta Rigoma dispensary hakuna madawa. And then oyo ndakoro nga Danson Omari Moyale ndabanya gitari gusi yonsipi mbali gukora mirimo no kurara guka pole kwa familia. And then yakoro kwa Mofat Okach nyakorere dispensary Mariogo Tayo Mr. Enoch like Gesure bas chache basi they come at 11 and leave the super road in Chengor 11. Oyo, I think this one egego tebe ntaka munga aba nyegitari abaiga ko bawo cha chinsa isano nenusu ande chinsa kianda bachir wetani abo igo baraba enenu pamaitinga abantu na tore togo chagaiga madawa kuna kisi domi kutoka Nyakwe no ntega kuruga na bandoche kuranya Nkongo na abande achi SMS ne chinyinge chire lakini ngo chisomande buna chinga chikanda chichonse ne SMS na chienda tago chega bado hizo ni SMS. Meanwhile teatranda ndara timuka na nchakego bekamachi bikewe grass and then ingoirana meanwhile tigatonyoro basemia bagatembe Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo amate noro inda ayo ndigereti ayo mukungu oli umungino oli numba bagaka ali bandigeti nani nwa bayengoli bantu oli mundigeti nani morase gete abwese muikaranze muligeretiga no matenge amate noro inda no matoro inda oro inda negintu gete kompa kengabuna getaro utaimuki ige kare bono amatera mo baigwana ine ige moraba kongo kabisa mwe kongereti pi abazungu batete na obomo unity is strength kale more amo kabisa mo bwatere tegentamo bono mo kunsiramo kabisa gento ngirikira basinye amate noro inda tiga gochaya nabwo namono mali bandi bolense mabu rero mwaziro no koruka bantu ngo nomogori ngoyo sengoyo romogori yo sina kwa monerete amate noro inda tato itiga ba unero gochora bakonya amate noro inda kabamo twaro bwama tubuya nabanta mumenya tamabu tiyono kuruka banta marieta ndatayo nalera banta balero mwaro ko singa nabaguriga isaba leno mukuru kalene nabwo abalero no mwaro kanga investors na bakole to amagendera buse no goita atunda no ndigereti amate noro inda kabutwaro bwama tubuya nabanta kai tigama chiesa yo Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo
Eduka ya Womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi riga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduka yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eigwe na inde karibu asensemo ya kabere niyo mwelio wa manganaitu ekeonga chinsaibere mwaziri boberendi boime omoske Kipchumba Murkomen nigo litkolia lero achakia umururu kubati bande ase ensemo ya Nakuru. Tayari tumetangaza mambo ya IDs na sio ya Nakuru peke yake. Tuliamua kufanyia hapa Nakuru kwa sababu Nakuru ni mahali ambapo tunajivunia kama ni sehemu ambayo imeelekeza nchi yetu kwa mambo ya upendo na umoja ya taifa letu. Tulikuja hapa kulaunch process ya registration, lakini itafanyika kwa Kenya nzima. Tutahakikisha kwamba tumetafuta resources, tutafute magari yenye tunaweza sungusha kwa Kenya mzima ili Wakenya wapate mobile registration kama vile wamepata kwa sehemu hii. Na mimi nataka niseme ya kwamba tutahakikisha hiyo imefanyika ili wananchi wapate IDs. ID isitumiwe kukataza watu services kwa sehemu hii. Watu wakikuja na pengine alichukua ID kwa Njoro lakini sasa anakaa kwa hapa Nakuru Town West. Si vizuri kusema uweze andikwa kazi hapa. Watu waandikwe kazi ambapo penye wanaishi hivi sasa. Kwa sababu ninajua wengi wao wakienda kutafuta kazi ya walimu, wakitafuta kazi ya askari, wanaambiwa hii kipande yako inasema unatoka Turkana, uweze andikwa hapa Nakuru. Hiyo imeleta shida sana kwa watu wengi, aswa wenye wanaishi kwa urban areas. Na sio pia Nakuru peke yake, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, sehemu zingine za Kenya ambayo iko na urban areas. And we are reviewing. Tayari saa hizi tukijipanga kuandika askari wenye wanakuja, tunataka kureview ile system ya kuapply. Ili kwamba we should list wale ambao watakuja kwa kukuja kukimbia. Kama vile Arama amesema, hatutafika uwanja tu na uanze kukimbia. Utakuja kwanza kama umekuwa shortlisted, tumeverify your documents, tumefanya kila kitu, unakuja hapa. Wakati unafika sasa uwanja, tumeshortlist watu 100, 200. Na tunajua kwamba ni wa Nakuru Town West wamesema hiyo ndio center
Ekaratu akorokoro abasomo waziri bobulendi boime muske Kipchumba Murkomen director na gontenga mkati jinsa chiao chiarire na koira osoma chiesa mesi sana choka urugabu egara gutaka mono oche chinsanye egara tosomere buna kwariganetie chiroboti echo Brayo koronya ngoriri goma ontenga mariogo ta chinyagitari echibere machuriri ati mariogo tayo nonya machuri atigeri nyamira kaunti kichutu masaba simba ya Nelco Kiango mpaka yo ntabinga ase nyagitari ya Magena hospitalini unatumwa ununue dawa nje, unatoa pesa wapi na ulikuwa kwa vita na ara kwa no chabuna nyar ko singencho kana kurugabo na wongo te kurugabo Jackson kurwa Samora Irondi Stella Maroko na Monginalis kurwa ria onte binga nyagitari ikoto kumetima na kia robasi riamba se dispensary nyamache no motego bwa makweli abararia nyasai to akito konya chesa sile nyinga lakini chinga kichangangeire lakini ende da tobwate na tokwariganeria ase ekionga chinsaibere ase tariki chikomina kindu mutinyo gatatu umukorega ase nsema yimanyereyo akoroko Wilson Makori nchenko kwa mkate Enoch tomana nchinga kicho gandra gotegara na kosoncha gatamba television. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabatinu buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato obokoreri bwayo buyake gima na kobwa mone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwa mono twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga sege kege tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegete kyo mogongo gwatia